Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Moso mawatle dumela. Afrika Borwa ka bophara dumela. Afrika dumela. Ke se ke le teng lapeng la hao. Ke teng koloing ya hao. Ke teng tlung ya hotele. Ke na le wena. Ke ne ko kopa o seng hona. Ha re bua ditaba. Ro ske wa etsa phoso bophelong ba hao. Ba o ikgathatsa ka motho ya mona. Motho ya mona o na le bothata yena ka boyena. Ha tsebe ho itsheba yena ka boyena. O sheba wena, o sheba na le bophelo ba hao. Yena ha khone o itsheba. O mo shebe motho ya mona o rena o jwang, o mo shebe. O nke mahlo o a lahlele ho motho ya mona o tlo mmona o jwang. Ha khone yena ka boyena o itsheba. Ha khone yena ka boyena le o itukisa, wa itukisa ha khone. Hobane o shebane le wena. Ha le jwalo le mona a shebane le wena. Tsamaya. Tsamaya, palama, tsamaya. Ana phele bophelo bono. Ba o shebana le wena. Ha ko sheba o sengona ko sheba ka ihlo la moya. Ke bona o kgathatsehile. Me o kgathatswa ke motho ya tletseng mona. Motho ya mona ha ska o kgathatsa. Motho ya mona ha khone ho itsheba yena ka boyena. Hobane o dula a shebane le wena. Ha khone le ho itukisa hore abe hantle. Hobane o shebane le wena. Ha wena o kena tlung e ntjha, o ba le ntlo e ntjha, yena o ntsa eme hona teng mane. Ha wena o palama koloi e ntjha, o palama koloi e mabotho, yena o ntsa eme hona teng mane. Hobane ha khone ho itsheba, ha khone ho itukisa. Hape motho ya mona o a o sebeletsa. E re ke iphete hape. Motho ya mona o mosebetsing o a o sebeletsa. La o sa mo fela ile sente, empa o a o sebeletsa ka mona ono wa hae. O mosebetsing hona jwale o sebeletsa wena. O mosebetsing ha le mona jwalo a le mona ka wena. O mosebetsing ona wa hae sale o sebeletsa wena. Ha titibele a sebetse. O itse o tla kopa. Titibela mmamona, titibela ramona, o itse o tla kopa. Mona kwa hao. Asiwa yu. O mojella mona. Kwa hao, titibela wona, o itse o tla kopa. O motloela titibele wona, hobane o itse yena o tla kopa. Dumela momamedi. Re metsotsong e 18. Hona jwale ka morao hora ya borobonga. Lenaneo ke la makgulong a matala, lenaneo le ikgethang haholo. Ha hona lenaneo le tshwanang le lena. Ke lona fela. Spetle le mo. Fola. Fola hle monna, fola o ska itsetsa bana mohlolo, mme o ska itsetsa bana mohlolo, hle fola. Fola. Ha iso be nako ya hore o tsamaye, ha iso be nako ya hore mangeloi a o late. Ha iso be nako ya hore mangeloi a tsamaye le wena. Fola. Tia fola.
lwana le lefulena le o kgathatsang lwana le lona o tla le hlola bana ba sa o hloka ditlolo di a o hloka mofumadi wa hao wa o hloka monna wa hao wa o hloka o tla o fole e tla re ka metsotswana e semekae ke tlabe ke ya mabenkeleng ha ke khutla rona le wena re nke leeto lena la lemosena kgotso Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. bona hlongwane ko shebile nanke hlomedi le wena ke a o bona IV mo le wena Tshepo ke a o bona le re thabile ke bona ka mo le kenang ka teng ha re le mametse makgulong a matala Tsanele ke a o bona Matshidiso le wena ke na le wena Tebohle le wena Edith ke a bona le a kena Thuso ko shebile le wena Polo ke tsama le wena Violet ke o shebile a bana bo le mphane ke a ba bona bo Tebo ke bela ke ba bona hape nke leeto le wena ha re tsamaye le wena sontaheng sena ngwana mme ke buile le wena ha ke bula lenaneo lena ke buile le wena ema ha mo ema phahama tloela o thabisa sera sa hao ka meokgo tloela o thabisa mmamona le rramona ka meokgo ke yona ntho a batlang ho e bona ke yona ntho a batlang ho e bona ke yona ntho e mo thabisa le ha yena a hloleha ho itjheba a hloleha le ho ya pele tloela o thabisa mothino Mothino wa o sebeletsa ka mona wa hae wa o sebeletsa ha o mo fela ile sente ha o mo fela ha ile peni o mo sebetsing hona jwale o mo sebetsing le mosawa ske sa khinwa Haske sa khinwa ke dintho Haske sa khinwa ke dintho tse sa o tswele molemo le mosawa ske sa khinwa ke tsela yeo o dulang o ntse o hetla ka yona o hetla batho ba mona o hetla motho ya mona ya shebaneng le wena a ko nna tlaile jwalo ka tau e tona a ko nna tlaile jwalo ka tau e tona ha e boholwa ke ntja ha e hetle ya itsamaela ha ina nako ha itshenyetse nako ha ina nako khore bile ha e bohola e na tlaila lo feta tla bona bile nka mhatlona e bapala ka wona o tla bona ebile ha o ishebile hantle mona mokokotlong tla bona mokokotlona wa yona o bile eka wa thothomela hanyane khore khaire go yona ntja ena wena tswela pelo bohole nna ke ana tlaila le mona jwalo ko bana a hana ntho eo o na le yona hana yona ntho o na le yona ke ka ho wa le jwalo
ke ka ho wa le jwalo ke ka ho a o sebeletsang ka mona wa hae hobane a hana ntho e wa na le yona le a ka ba le metswalle 20 a ba le metswalle 30 tsamaya phahama o tsamaye modimo sa o hloletse modimo sa o hloletse re metsotsong e 26 ka morao hora ya borobong moruti maine mmo le wena mommamedi leeto la rona le ho monna yane moruyane o re tlang ho fana ka lebitso la hae mafelong a selemo moruyane ya ruileng haholo ya rutang bana ba hae bophelo moruyane ya bitsang ngwana hae a dule le yena leeto la rona le honna temmoa re bua le raditjhelete re bua le motho ya le mafureng re bua le motho ye o le fura la le hodimo le dutseng modima ha metsotso e 27 ka morao hora ya borobong ke a o kopa ngwana mmehle ke a o kopa mommamedi e motle ke a o kopa tloela ho phela nakong e fetileng ha o no fola tloela ho phela ka dintho tse fetileng tloela ho phela ka ntho tse fetileng ha o no fola tswela wena moeti wa morena tsamaya tloela ho phela nthong tse fetileng o tswa re nakong ha o ile wa ba le hempe ntle wa irata ya re ka mora nako ya taboa jwale ya fetwa skatana fela sa hempe tjhesa ntho ena e fete tjhesa skatana sena se fete o tswele pele ka bophelo ke a o kopa re ba iti lefatsheng mo haeba o tla phela ka katana tsane tse fetileng tsane tse seng di tabuile tse o seng o sa di batle le ona jwale o di ntshitse ka lekatseng la diaparo haeba o tla dula ntso tjhesa dikatana tseo o tswele pele ka bophelo tloela ho iphedisa ka dintho tse seng di loketswe bile di tshwanetswe ke musi hore di nkge musi man mosadi monna mosadi ska bapalla mo tloela ntho tseno di fete ya setseng le tsona a sale le tsona ya setseng le tsona yena a sale le tsona wena tsamaya wa tseba keng le mose skeke sa fela o so kene ka tlung le mose skeke sa fela o so kene ha ka tlung skeke le mosena sena se keke sa fela o so reke koloi skeke sa fela o so reke koloi ke a o jwetsa le monsena o tlo reka koloi o tlo ba le ntlo le monsena ha ke bapale ha ke tshojwa le mosena skeke sa fela o so nyalwe o tlo nyalwa ke motho ya hantle ya hlomphang ya o ratang ya tswang lapeng le hlomphang ya utlwisisang motho ya tlang o hlompha le monsena
tloela o nkgelwa ke mosi wa dikatana tso e leng wa diapara tseo seng o sa di batle tse seng di tabuile man tloela o kgangwa ke mosi ono man tloela o kgangwa ke mosi ono man hey haye hai tloela o kgangwa ke mosi ono man wa dintho tseo seng o sa di batle man how motla ko ntumelle ke la tetebo a re o mpha tsohle ho tloa mona re kene leetong lena la rona Mesia o fa tsohle man o fa diaparo o fa dijo o fa lerato o fa bophelo o tlo sitiswa ke enwa ya sa o fin letho yena sa o fin letho ya shebaneng le wena ya mathisanang le wena ya o sebeletsang ka mona o tlo hey o fa tsohle man o file botle a o fa figara man a o betsa ka figara man Mesia a o fa tlhafu Mesia re nka tlhafu ke wa o fa tsohle man o tlo sitiswa ke motho yo a o fa tlhafu a re nka a ra ko fe tlhafu ena hanyane o be motle a o fa tsohle a o fa ka mo yemeng ka teng a o fa ka mo yemeng a ba o fa le mosebetsi a o fa le mosebetsi o tlo o fa koloi tlo o fa ntlo o tlo o fa bophelo bo botelele o a tla Mesia o tseleng o tla e kganna koloi ena o tla o fa yona o tla ba o fe le tshupana ko ya no e ratang e reng ha o e otla tjena e ba pale dintho mona ya ne le o tla o fa yona o tlo ba le yona wa bona wa chewe sa le o illela o re ngwa e batla yeo ya dikitikiti o tlo ba le yona o tla o fa fono e no o re ngwa e batla yona ena fono re ngwa e batla o tla fono ena yo hlantsha yona ene o re ya tura fono re ya tura wa e batla o tla o fa yona o tlo ba le yona le monse ga tswa le monse o tlo ba le yona fono eo Mosie enwa tsamaya Moruti Maine Mofokeng e motle Dr. Maine monna enwa o boela hape o bitsa morahae ha bitsa morahae o re ho mora monna dula mona ke sebeditse ko sebeleditse empa ke kopa o dule mona le ditloholwana modimo o sa di hlonolofaditse le tseo ke sa di boneng le tseo nke keng ka di bona empa nna ke a tseba gore modimo ke mo rapelang o sa ba hlonolofaditse o ba file tsohle tseo ba di batlang a ra kso ba bone bana ba lona le bana ba lona empa ntho e ke e tsebang gore lehlonono le se le theoile le hodimong le hodima bona a re yo ntho yona ke a e tseba o re ha bua le ngwana hae o re monna bokamoso o re bokamoso ngwanaka o re wa tseba keng bophelong bona ke wena ya nkang qeto ka mekgwa le diketso tsa hao o re bophelong bona bo re bophelang moraka ke wena ya nkang qeto ka mekgwa le diketso tsa hao mme o mabenkele ke yana bana mo ke reng ke kena hore e re ke nke mabenkele
Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. O bua le mora o bitsitse mora a le monga. Mokgwa hae ha bua le bana ba hae. O ba bitsa ka bongwe ka bongwe. Bua le mora hona jwale. O bua ka bokamoso. O re qeto yo kgonang o enka bophelong ke ya mekgwa le diketso tsa hao. Empa mekgwa ena le diketso tsa hao ke tsona tse tlang ka qeto ya bokamoso ba hao. Moruti maina ke tsebe ha ke tsebe momamedi haebe nkutlwile. Utlwa ntatenwa wa morui o reng. Already ore mekgwa ya hao le diketso tsa hao ke tsona tse tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao. Ore wena ke a o bona, ore bokamoso ka bolo wena ke a o bona. Empa ntho e tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao ke diketso tsa hao le mekgwa ya hao. Ore tseo di tlang ka qeto ya bokamoso ba hao. Ha qetile aye mare o ka nna wa tsamaya hoba ke bona kgaitsedi ya hao e ntse e feta makgetlo mona. Go lokile monna o ka nna wa tsamaya. Ntate o reng ho ngwana? O reng mo ngwaneng? O reng mo ngwaneng ntate? Bona ngwanaka, mekgwa ya hao le diketso tsa hao ke tsona tse tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao. Wena ke a bona hore bokamoso o rata ho bua ka bona, empa re nna jwalo ka ntata ho ya o tswetseng ke re ho wena mekgwa ya hao le diketso tsa hao ke tsona ngwanaka tse tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao. E tswa o tsamaye. Ke a leboha. Aye mamora a tshwara ntatae ka letsoho. Ntatae ya mosuna le rame makgetlo wa mabedi. A suna le rama lena le ka mona, a suna le rama lena le ka mona. A re tsamaya. Ya re ha qetile a dula le wa ngwanana a mmeha fatshe le yena. A mmeha fatshe. Jwale ntatenwa ha dula le bona ke motho ya ratang morara ona o motsho. Ke motho ya ratang morara ona o motsho ona menkeke ka bitsa le bitso la seno maphodiseno moyeng mona. Fela o a o rata behe mona ke maqhwa are bitsa wa ngwanana dula le yena fatshe. Yaba o re ho yena wena ngwanaka, wena moradi wa ka,
a re ho yena bophelo ba hao bophelo ba hao bophelo ba hao itse ha tjho jwalo a seka meokgo Allah ha sheba enwa wa ngwanana Allah a re ditloholo tsaka le ditlotlolwana tsaka ke a di bona ke so di bone hona jwale ke bona wena pela ka mona ke bua le wena etsa bophelo ba hao ebe molaetsa a re bophelo ba hao ngwanaka ha ebe molaetsa bophelo ba hao ngwanaka ha ebe molaetsa ka bophelo ba hao mphe molaetsa o romelang mphe molaetsa o tsamaisang mamedi pele ke lata ntate moruti maine ke tla ho wena ha ngwane o na re o tswa monyako ya ba wa motshwara o re dula fatshe mona motshwara ra ko dule fatshe re bue a re ema dula fatshe ha re bue a re wa tseba keng molaetsa ono ko fa ngona ke batla ho tsamaisa le seo nkileng ka se bua ho rangwanao nkile ka re ho rangwanao e le hore ke tswa ho ye nngwe a dikereke tsa batho ba reng ha ba kena leetong la thapelo ba role dieta ke re ke kereke empa re ne re se ka hara moaho re ne re le ka ntle ya ba monna moholo e mong ha bua le rona ore batho ba bangata rona batho ha isale maphelong a bona ba matha ba tswa ba kena mo ba matha maphelong a bona ha ba ithuti ho emisa ha ba ithuti ho emisa a re bophelong ba ha ngwana ka ke a kopa le mohlanki se ke le siyo ithute ho emisa ko eme shebe dintho ka diengele tsena kaofela ntshwarele ka o lata puo ena ya ba ditjhaba Sesothong mona re Sesothong mona shebe ka mahlakore ana kaofela a rona le batho ba bang maphelong a bona ba dula ba ha isale ya matha le ka jenong tsa matha me ha tsebo rena o mathela eng wa matha ha isale ya matha ha ithuta ho emisa a re bophelong ba hao o ithute ho emisa le mohlanki se ke le siyo ha o ka etsahala hore melaetsa eno ko fang yona o ilebale ke ne ke kopa hore ha o ka etsahala hore o mathe jwalo o mathe le wena o mathe jwalo ithute o emisa ke ile ka bolella rangwanao ha ke tswa thapelong eo
ithute o emisa shebe dintho ka mahlakore kaofela. Ona le motho e mong eo bophelong ba hae a re ke bua mona ka Rabona ha e sale ya matha le ka jeno ntsa matha ha o bone re na o ya kae ho bana ha emisi a ke a shebe di angle tsena kaofela shebe mahlakorana kaofela o ntsa matha o ya matha ha ke tsebe mo mamedi ka jeno ke bua le mang ka molaetsa wa ntatenwa a re ke ne ke le thapelong me thapelo ana le ho yona ene ngere motho a ithute o ra ka emise a ka shebe ke a di monks le fumaine moruti wa ka mo fokeng e motle ke a o bitsa ha ke etsa tjena ho ka ba jwang hang ka o dumedisa ho di mahlo ho ra ke a leshome mora maine khotso Ntate Motau. dumela Mofokeng. Hai, Ntate Motau. A maine Momamedi ha ke tsebe na e fihlile ho yena jwalo ka ha e fihlile ho nna. maine o ska o tla pelo ya ka hle monna. Ntate no o tibile botibo bona bo ke sitwang ho botoloka. Mofokeng o tlameile o botoloke ka jeno le. Ntate Motau nna le wena ka jeno re kene ka phapusing ya borutelo university. Ke mang ya tlang o re tolokela ha e ka hana taba ya hana wena a e toloke Mofokeng Ntate Motau ena ke thuto ya bophelo e felletseng. Yeo ka jeno re tla ibitsa Life 301. Maine Jwale yena e felletse momamedi ena e felletse Ntate Motau ke kopa hore nke ke tlo sheba ntate ena le wena o na le dintho tse ke kopang re ke re di nyakunyakurele fela. Ntate eno hangata ha bua o utlwa botebo ba kelello ya hae hape o fumana ntate e ka reng o nkile ke adima lentswe di furkekere o shebile pele man. maine Eba Ntate Motau o nka bana ba hae ka leihlo la moya ka kata eba o ba beha moo a bonang ho lokile teng. hallelujah Ha etile a khutle a bue le bona ho ba qeto ya o ya moo e dutse matsohong a bona. Re ka bua le bona re ka etsa dintho tsohle. hallelujah Empa eto ya moshwelella momamedi ka jeno lena ke thuto ya bophelo e felletseng Ntate Motau phapusing e ke leng ho yona ke ne ke maketse haholo hore ntate enwa e ka ha o momametse hallelujah magalong a re nang le ona a thuto ya psychology. hai Ntate enwa e hlile o nwelelletse haholo hallelujah karolong ena ya Sigmund Freud e bitswang structural psychology. Ntate Motau ha ke tsebe na ke tla re ka yona ba ntate enwa dintho tsa di buang ke metheo tsasa maine tsatsa empa neng ha khutla a tla bua ka mekgwa le diketso. hallelujah O nka tsela ya ntate JB Watson ya reng o hlokomele tikoloho yo phelang ho yona hoba ena le mokgwa wa ho tshwaetsa tsela yo phelang ho yona. hallelujah Ka re ke mo mametse ka utlwa ho nyoloha Dr. Viktor Franklin ho yena hai ya reng nnete ke hore bophelo bo be le moelelo o tshwanetse o nke karolo ho yona. Ntate Motau jwale ke a nyoloha ke dumela hore ke bona mohlankana tlasemane a phamisa flagare moruti maine nyoloha le ntate Motau sefofane sa lona se lokile. Ntate Motau o nka moshanyana momamedi ha re mathe le yona o re ho yena statement se coach
Tate Motaung bona ke bohale ba lerumo bo ntate enwa a ileng a bo lokolla tsatsing le o re ho ngwana enwa he monna ke bona ditlolo Hallelujah. ke bona ditlolwana le ba o nkekeng ka ba bona ditlolwa Ah, my monna o re o fihle moo kakat. ntate Motaung ntate enwa ha bua le yena o ala ka tlhonolofalo e patehileng hobane o mo bolella ka ditlolo o bua ka keketseho le katiso ho mora wa hae Hallelujah. o re monna ke tlhonolofalo eo modimo a e beileng hodima Adama ntate Motaung o re o fihle moo Tsamama. o re ho yena Tsamama. ho na le qeto ka kgonang ho enka Tsamama. ngwanaka o ka nka qeto ya mekgwa ya hao Ha. Ha. o ka nka qeto ya diketso tsa hao Ha. Maine. ko bolelletse ka re bua le monna a bohlale ka jeno ho bua ntate a bohlale le rona Hallelujah. ntate Motaung a ke re ipotse potso hobaneng a tsholo jwalo baneng ntate enwa a buile mantswe ana ho mora wa hae mohlomong o na re ho yena monna lebala la hao moriri wa hao mahlo a hao dintho tseo o keke wa di fetola o tswetswe le tsona empa mekgwa le diketso ha wa tswalwa le tsona Hai, mai. o ithutile tsona o di nwele tsamaong ya bophelo ntate Motaung monna ena o bolella ngwana hae tsena tse ke o fileng tsona pele o keke wa di fetola hobane ke dintho tse o hlahileng le tsona ha o no fetola DNA ya hao ha re mpa mekgwa le diketso ha wa hlaha le tsona ke ntho tse ithutileng tsona hore monna elellwa hore dintho tseo ka di fetola iphe nako ngwanaka iphe nako ya hore o sebetsane le mekgwa le diketso tsa hao ntate Motaung ne ke ipotsa hore na ntate enwa a bua tjena ebe lebaka keng ha ketile hore ho yena diketso le mekgwa ya hao ntho tseo di nka qeto ka bokamoso ba hao ntate Motaung ntate enwa hore monna mamela o ka nka qeto ka mekgwa le diketso tsa hao Hallelujah. empa o tseba ha o qetile mekgwa le diketso di tlo nka qeto ya bokamoso ba hao Kakat. Maine. Hey, hey, hey. ntate Motaung hore ho yena ngwanaka ke kopa o e mamele ska ba ya feta pholletsi o ka nka qeto ka jeno o ka nka qeto ya mekgwa le diketso hobane mekgwa le diketso tsona di tlo nkela qeto ya bokamoso ba hao Oh. le ha o ka wa bua empa mekgwa le diketso ke tsona tse o nkelang qeto hobane ha o sa ka wa nka qeto e nepahetseng ka tsona di tlo tla o fa ntho o nkileng qeto ka yona ntate Motaung a ke tsebe na ntate ena re mo utlwile na Maine. Yeah. ntate enwa ke a mo utlwa Hallelujah. ntate Motaung hore ngwanaka o na le matla o nka qeto Tsama pho. ke kopa ke dumellwe ke kene diprofenseng tse robong Afrika Borwa e ntjha ntate Motaung ho na le motse o re o phopholetsang Ah. re tloha hodimo Western Cape kapa Bophirimela Oh yes, sir. e tla re ha o theohela kang ana ntate Motaung Ah. theohela kang ane kapa yane e ka Botjhabela o ya tlase mane bo Swellendam o yella mona o tla hodimo bo Port Elizabeth re na le mantswe a reng ho ngwana enwa Oh. ngwanaka o na le matla o nka qeto Una le ha mata. o hloke moriana ha o hloke eng kapa eng Oh yes, sir. tshwanetse wena o nke qeto ka jeno Wena ka bo wena. o nka qeto ya mekgwa Le diketso tsa hao. le diketso tsa hao Ke wena ya nkang qeto ya mekgwa le diketso tsa hao. ntate Motaung Empa mekgwa yena le diketso. o yelellwe
o elellwe mekgwa le diketso ntate Motaung di stoutunyana tjena Motaung nako e ne soka ba eba nako ya hore ke botse molomo wa Jehova empa etao ama mantswe a nsutumetsang ka sekgahla maina o ka jwale ntate Motaung mantswe ana a re ketang ho bua ka o tsamaya monna o bane re ngwana ka o elellwe haleluya elellwe diketso le mekgwa ena ya hao oh yes oba e tlo nkela dipeto tsa mo o tlo phomola teng tsa mo o tlo ke na le kganno Yes, ke na le kganno ya hore ka jeno re tlo botsa Paulus fela ha re na ya bukeng efe kapa efe re tlo tsamaya le Paulos re tlo matha le Paulus epistlong ya hae ho Bakgalata kgaolong ya botshelela temaneng ya bosupa lekgepe ke 930 a nang le motso o robong a nang le metso e robileng ntate Motaung ke a tseba o sole ho yona 939 Paulus o bua mantswe ana moramaine ntate Motaung e re ke bue le wena ha ke batle hore o eme ke batla o tsamaye rona le wena re tla ya mabenkeleng metsotsong e 20 ka morao hora ya 10 ntate Motaung e re ke phaphamale e ya lekgepe la 939 re ya ka statement sena o elellwe hore mekgwa le diketso tsa hao ke tsona tse o lokisetsang bethe yo tlo robala ho yona mekgwa le diketso tsa hao ke tsona tse tlo o lokisetsa phapusi yo tlo jella ho yona mekgwa le diketso tsa hao ke tsona tse tlo o etsetsa sekotlo le dikgaba tso tlo ja ka tsona ntate Motaung ke kopa Afrika Borwa yohle re kenye le Lesotho re kekebe ra timellwa kapa re keke ra itima nako ka jeno ya ho fetola ho Paulus bua mantswe yana hey temaneng ya bosupa kgaolong ya botshelela epistlong ya hae ho Bakgalata epistolong ya Bakgalata le seke la kgaolo ke ya botshelela ke yona eo le seke la thetswa ntate Motaung le seke la thetswa ntate Motaung modimo ha o songwe ke rata mantswe a latelang hobane seo motho a se jalang ntate Motaung o tla se kotula le hona ntate ena ka hana buare o tsebe mekgwa le diketso ke pei yo ntho tseo o ntso jala mo yang teng Hallelujah. ke tsebe na re a utlwa ai maine tsama ngwanaka mekgwa le diketso tsena tsa hao o tsebe hore ke pei yo ntso ngwe jana nako tse ding re na le ho lla re lebala hore na mekgwa le diketso tsa rona ke bile peu e jwang ntate Motaung ke kena metseng yohle ya Afrika Borwa di province Yes, sir. na le ngwana e re tshwanetse mo bolella Hallelujah. ha o ntso etsa jwalo o tsebe ke pei hey letsatsi le leng mao le ntatao ba tla be ba orohile ka tsela ya lefu o tsebe diketso le mekgwa ya hao ke tsona bethe ya hao ha ba batla ho robala manobonobo o ka fetola lekgwa le diketso tsa hao ha eba o batla ho ja bophelo bo monate ka jeno lena nano lena le re fetola mekgwa le diketso ha eba o batla bokamoso bo phatsimang nano lena le re fetola mekgwa le diketso ntate Motaung ntate eno o re mohlankana eno hey ngwanaka hey ona le ngwanaka ntho ka e etsang hey ngwanaka monna ona le ntho ka e etsang ngwanaka mekgwa ya kgale o ka e tlohela hallelujah e sa tsamayng hantle o ka nka mekgwa e nepaetseng ke itse re ye mo Paulus fela ntate Motaung e ya pejana fela e ya ho 942 ha o fihla ho 942 momamedi e re hona jwale re ye 942 re tsamaya le Paulos fela
jale se re le epistolong ya hae Phutehong ya Efese. Re Phutehong ya Efese. Galata hopola o itse seo se jalang o tla se kotula. Yes sir. Jale kgetlong lena ha shebane le Phuteho ya Efese kgaolong ya 4. Temaneng ya 20 a nang le metso e mmedi. Kgaolong ya 4 temana ya 20 a nang le metso e mmedi. e leng hore Okay. Ntate Motang a go enke temaneng ya 21 re theowe le yona. ha le fela le momametse Ntate Motang. mme le rutilwe ho yena ka moo nnete e leng ho Jesu ka teng Ha ke taore. e leng hore le hlobole Ntate Motang. ka moo metsamao ya lona ya pele Hey. e neng Motho wa kgale. e le ka teng Ntate Motang. motho wa kgale Ntate ya Motang. bodiswang ke ditakatso tse thetsang Ntate no hore ho ngwana hae. maine Ya monna. Ke kopa o hlobola ntho e ya pere. ha Ke kopa o enke o e be fatshe. yo O bane ke bete o tlo robala ho yona. ha Ntate Motang ke bua ka pelo ya bohloko. hallelujah Mme ke emetse batswadi kaofela. hallelujah Ore bana ba rona kaofela mohlomong ha e bue le bana hape e bua le rona kaofela. yes sir Ka jano re ka hlobola Paulus wa Ntate Motang wa re bolella hore ntho re ka ra e etsang ha ke hore re hlobole metsamao ya rona ya pele e ne le ka teng re hlobole motho wa kgale ya bodiswang yo ke ditakatso tse thetsang ha mosimo fela ntate enwa le Paulus ha re simo ya pele o itse re hlobole hore dintho di loke ha ha ketile temaneng ya 20 a nang le metso e meraro re ya le temaneng ya 24 ore le ho ntjhafala mehopolong ya dipelo tsa lona. le ho ntjhafala mehopolong ya dipelo tsa lona Ke makatse ba mpelo ntate Motang. ke ma Ke utlwile Jeremia re bodile hampe. ha Jwale ntate Motang Paulus re tshwanetse re ntjhafale empa ke rata mona temaneng ya ha re hlobodise fela. yes Re apesa temaneng ya 24. Temaneng ya 22 re a hlobola. Temaneng ya 24 ntate Motang ya 20 a nang le metso e mene re ya apara. E ba Kakati. tshware. Le ho apara. Motho ye motjha. tshwarahanyane maine tshwarahanyane Lesedi FM ke molelo. moruti maine jwale re tla ema metsotseng e 30 ka morao hora ya 10 Ntate Motang mofokeng wa hopola re ntse re bua le mohlankanyana enwa. Monna hlobola motho wa kgale ya bodiswang ke ditakatso tse monna monna sheba monna monna re mamele hle monna re mamele re a o kopa a ko re mamele re dutse le wena tafoleng le maine o ka hlakoreng lena le letona nna ke ka hlakoreng le letshehadi Ntate Motang. a ko re shebe hle monna monna hlobola Mamela ntho re o jwetsang yona re a itseng. re a itseba ntho ena wena Ke nnete hona jwale ho ya le modumo wa ntho o e bitsang jowe. wena monna Monna hlobola kubo ena ya motho a bodiswang ke ditakatso tse thetsang. hallelujah Ntate Motang. monna Tla hlobola ba re etsa phoso. monna Ntate Motang. moruti E re ke atametse moradi. o na feta maine nna ke bone moradi a feta monyako a thoa mmona mobitse mo kenya ka phapusing ena maine mobitse E re ke atametse moradi. atamela ngwanana atamela ausi Atamela ntatae. O tshwere morara o motho. phuka Ai. a maine wa tsamaya man ha o suka Hai. Ntate Motang ntate ena o tibile. kakata
a tshwere morara o moso Hallelujah. e ka o lekanya gore Yay! moradi wa ka o tsebe boleng bo o nang le bona nakong ya kgale ditshimo tsa merara e ne le ditshimo tsa marena Hallelujah. ke ka ho nna bothe letsatsi le leng a ela eteletse a le tsietseng ho batluwa tshimo ya hae ya merara tatena o sheba kgosatsana Aya! gore moradi ena wa ka o na le boleng Suga! morara ona o a lekanya moruti maina ya mahantle Ai! gore enwa ke moradi wa tatae ngwana ya nang le boleng o bontsha ka morara o moso ona ntate Motaung ona tla o thola sehatelong Oh, Suga. mo marena a hlophisitseng banna ba tla tshwanela ba hate sehatelong eba morara ona o ntsha veini yeo le ha o ka wa botsa morena yeo Nehemia na sebetsa ka tlung ya hae Oh, my. o nana ntate Motaung veini ya morara ona o re ho yena mamela he kgosatsana moradi ya ntatae ntate Motaung nna le wena Kakata. re na le bona baradi ke bona ntate Monkwana ntate Mokwena ntate Mosemaka ke bona ntate Tshotetse ke ya ba bona bo ntate ba re moruti maine Yeah. o bua le baradi ba rona ke bona ntate Monkgauteng e mong Limpopo a re moruti o bua le rona le ntate Motaung o re ho yena Hey! ntho e nngwe wena Hey! ke a tshwara morara wa tseba ntate Motaung ho ja baradi ba rona ba ne ba tseba ka mo diphelo tsa rona di ba kgomaretseng ka Hallelujah. ka Hallelujah. mo re ba lakaletsang botle le bokamoso bo tjhabileng Oh, my. ho na le ntate mong ya tjhong jwalo hona Oh, yes. ntate Motaung o re ho yena momamedi ena ke kopa ska ba ya o feta o re ho yena ngwana ka bophelo ba hao ke kopa bophelo ba hao ngwana ka bophelo ba hao ha ebe molaetsa ngwana ka bophelo ba hao Ah, my man. ha ebe molaetsa e tla re tikoloho eo phelang ho yona le ha o sa bua ba ba le molaetsa ha o kena mabenkeleng ba ba le molaetsa ha o kena tjhabeng sa hae ba ba le molaetsa menyabuketsong ya hao o hlahe molaetsa Ai! ngwana ka le pele polelo e tswa di tsa hao di tshware molaetsa ntate Motaung ho na le ntho e ntate enwa a e tsebang na le ntho a e tsebang yo re tshwanetseng re supe ntate enwa o nwelelletse haholo semoyeng Hallelujah. Hallelujah. moruti Hey! maine ho kae re ntse re le o Paulus momamedi ke kopa o shebe re mo shebile a bua le phutheho ya Galata Yes. phutheho ya Galatia ra mo bona a bua le phutheho ya Efes Bua maine. ke tlolena jalo o bua le phutheho ya Korinte Oh, o sa le Korinthe jwale. tate Motaung re tsamaile Galatia re potile Efes Maine. jale re ya Korinte ha re bua le moradi Hallelujah. Kgosatsana ena ngwana ntata tate Motaung le khepe kopa o ya ho 929 ana le metso e robong 929 ha o sware ho yona re bua le moradi e mong le e mong ntate Motaung ke kopa ke bua jalo ka moruti mme ke se ka bua fela jalo ka moruti Hallelujah. ke bua jalo ka ntate a yang kopanong ya ke batla o adima lentswe ya di-shareholder All right. wa kgonahala gore ke se ka kgona ho ya kopanong Oh, a ke kopa ntate Motaung hore a nkele jwale ho na le ntho re tokomanenyana e tlatswang e bitswang proxy ha o bua le ha
lentswe le la hao go nkua ile maine a buile Hey! jale re buella bontate bohle ka jeno re buella bomme bohle ka jeno Bua maine. hopola ntate na o itse ntate Modimo Tswela pele ka ka. ntate na o itse ho moradi wa hae kgosa tsana Hallelujah. ho wena ke kopa bophelo nnana Ah. bophelo ba hao e be molaetsa Hey, wa bua monate jwang nana. Yo! ntate Modimo jalo sa bua ka bonolo a shebile buka ya bobedi ya bakorinthe kgaolo ke ya boraro Hey, re ema temaneng ya bobedi a ke re o itse bophelo ba hao e be molaetsa ke lo jwale ke ke tlohella wena ntate Motaung ka lentswe le tlhotsitsweng ke lona le leng lengolo la rona le ngodilweng ka dipelong tsa rona le tsejwang le balwang ke batho bohle maina ke a o tlohela ai Motaung ha re ise pele ka version ya Mzansi ntate Motaung e ba re serere ke lona le leng lengolo la rona le ngodilweng dipelong tsa rona yei le tsejwang le balwang ntate Motaung ke batho bohle ntate ena re ngwana ka e ba molaetsa o re ngwana ka bophelo ba hao ha ebe molaetsa Paulus o re ba lengolo le balwang maine ke batho bohle maine hle mon ngwana ka o amohele maemong ohle e ba lengolo le balehang ai ntate Motaung ha ke na tsona lena pele o ba la temana ya boraro maine Keta hore re tlameha ho le a bonahala hoba ke lengolo la Kreste le lokisitsweng ke tshebetso ya rona le ngodilweng e seng ka enke empa e le ka moya wa modimo o phelang ha le a ngolwa matlapeng a lejwe empa e le matlapeng a nama a dipelo tsa lona ntate ena hore ngwana ka ba lengolo le balehang ho na le mangolo e re tshabang ho a bula ho na le mangolo a re a dilitang a mang re a tabola hore wena e ba lengolo le balehang ntate maine ngwana ka mora tshebeletso ya makgulong maine e ba le a kobele ntate Motaung maine e tshware hobane re a leboha ka lebitso la morena Jesu amen bana ba rona ke bana ha ebe mangolo a balehang re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen momamedi ke a mo tshwara moruti maine moruti ke yona o sa le haufi le rona ke bone ka bekeng e tlang o tla tswela pele ka mangolwana nke ke ka mo tloela ntate maine le kgale tshwantse a tlo re hlalosetsa mangolwana momamedi e re ke fetele tshebetsong ya hoseng hona ntate moruti re a leboha momamedi re fella mona ka magulong a matala hle ke kena tshebeletsong ya hoseng hona jwale honna jwale ya